Naka-helmet siya. Kahit na rin kasi Gusto ko makita yung mukha nun eh. Ano, game na? Game ayun na, na. kanina pa. Okay na, Shell. Si Michelle din eh, nakatulala Ay, eh. double check mo na, babalik Shell. na lang. Shell, double check mo, Shell. Ay, double ano mo. Pipicturean natin. Kasi ganun mo. Ganun mo. Hindi, pipicturean ko ba, Shell? Alasin ko talagang nangyayari dyan. Kasi ganun mo. Hawakan mo. Pwede mo yung shell, pwede mo yung iangat shell. Shell, pwede mo iangat. Kasi na-open yan. Dito ka umangat. Dito. Para... Okay na yan, okay na yan. Dala shell. Dala na up. Yan. Picture na. Open. Saka lang. Galing. Dahan-dahan. May slow mo. Pukpok mga shell. Tagilid-tagilid mo. Asubuhan naman. Sumunod. Ilan mo? Tela siguro yun. Hindi na lang nilagyan ng bato eh. Ano yan? Tela. Styro. Ito ano. Papel. Check yan eh. Wallet. Coin. Coin purse. Baka nandyan yung bayan. Coin. Pouch. Nalagay Ano yung yan? mga ano, Kabubot. ubot. Pouch. Pouch. Game, IR. Pwede ko lang ID ko.